يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون, боху АллахӀа Шен сийлахь долчу Къуръан чохь. ХӀай ийман диллина нах, шуна мархийн бутт кхабар фарз дина тӀедиллина-кх, шул хьалхарчарна а и тӀе ма-диллара. Ткъа хӀунда диллина ду и тӀе? لعلكم تتقون, шу Делах кхоьруш хилийтархьама. Делах кхоьруш хилар вай дегнаш чохь чӀагӀдархьама, иза карладаккхархьама диллина ду мархийн бутт кхабар вайна тӀе. Мархийн бутт кхабар вайна тӀедиллина дац, маьркӀажа хан хилли бохуш, бес-бесара даарш кечдеш, вайга хан яйийта, я марха дастали бохуш, ремонташ еш, вай кечдалийта. Цундела и мархийн бутт тӀебиллар Ӏалашо кхочушъян хьажа веза хӀора а, АллахӀан Ӏибадат дарехь совваларца. Ткъа и Ӏалашо кхочуш хир яц хьуна, мархан хан йойуш бохуш, дийно сарралц наб еш Ӏарца, я новкъа йистехь некъ ларбеш латтарца, я играх ловш хан яйарца, я ремонташ еш кечваларца.